remain muito mano remain muito mano kaisa kok salangano holong kupungmani molo tola keluk phaimani molo lak lak bisi banchi baling khusri banchiri nang bahai kemlan dini khorang belai kudui hasikok mai sing jorani siari hiligei Pantai kelai ma khorang se bisi ketala hulok ni bagai mopok lam sok ma mari se nang sebana naising nang sebano naising kapang Subano Raikainin Ho kisha kisha khatang rima ano hoi jage Shia det manang ba tong manu jage Kapang ni besero tonggo kili jawaing bay Hoi jage tong manak raini mari angka belai korang gitu sabut lang no borobo sok no sabo batna tlang nai kebo basangja khawo angsi tlang nai angsi kaplaing nai piaba jotoni khawo no kirima busu yakaba kirima poja pailiya जों नायलायनाय थिक आंनाव ने बसकांगो थाइ sok pajak khumulung amchaini nawai kokchap habanok boskango khapangni khasuk song norago mangpili kotalbabe norno जों sananangya saimano salkisa segangni boxoni mangpili resabung haparni amjogmung ongnai tini bahaino hai galaraun salkisa segang je khorang koti bai henderei amjogmung naharnai rangni khana khogui mannai rok haino hai tini taisa orobo amjognani bagai phai sok paijak जों o amjognai rok bai kisisa kok salayano yakhaiba borokni koti budul hai khorangno lukurongni buskango toblayano khapangni khasuk song yankisa phaigari rsamnai besing khoroksa already malai khano nohri man tongkhana sikla ekdom chalamnai thokhaise tambomo o rito deborma bo kamini angkai holodia kamini mongya kami sini area rongitilam saita Serengmarok agirago kebo obo hai phurungnare to dongna kebo bobo hai ke serengka serengmani to ang sak no mobile logo naye youtube rok ni gan rok nai ke serengka aptinyo tai master rok tokri youtube ni rsa bungno follow khai nungtini asara soba jahai siblana thangnai je puilani rawon yakaba puilani je rsa bung amjok bungbo bo kokthai bai saboni kokthai bai rsa bung rsa jang rsa boi nang selection nongkha Obo hongkai sini Sar Biswanath ni resabmung mathia tokeni khorang khalaike nangano mane resabmung no resabmung resabmung jojor sia khaiba amjobung naharna ne khawo nang khogoi man ka hasible kisisa line tengsa afur ni resabmung tini to resabnai no afur ni kasar ni line no nayang nono mokol ni koton khlainani hamjak mari wei pia Khanos bai nani enggai tongkhe nangani nai thokumbar barai tong dikhani bising baburai engklaya orang khelai ke nangano jethani panmanana Khapangni khasuk songnaro hoitaba nuhuriyana ani kasangna botrai sikon maniba nuhurliyana sini Mangledi samani camera rok social media rok ba dam komni hiaba o khorang wan sugui maya obo khorsa ta kisi ja ungui thanga khwai hangkorni bisingo jotoni se durgom elakar malkhung choliya sukui thani be malkhung gerok nai phono thangai maya obo hai thaini o takhuk hiaba bini khorang gotei budul hai bolong phani khete hodi musrum kotumnai jat tinile bor sabung tubukha bobono serengai phaika or sabung bai tini ni je amjobung na hare rong ne khana khogui de mano kisisa pai bisa haino
Tini hinggai sini sar bimol lagma soi thangjak bini rojabmung no bo khapang sabono naituk mani rojabmung no rojabna hini phaio. Belai khana tok nge u kesarni line ni simi kisisa hendel lukurok ni khana khogoi lukurok khada kamano kisisa. Mai sing jorani siari hiligei pantui kelai ma khorang se bisi ketalo hulok ni bagai mopuk lamsok mari se nang sebana naising nang sebano naising Khapang subano rutu khapang ni khasuk song mutai salangjak Tripura haste ni puilar samung hapar ni haba ongkholangai rok yakhaba khoroksa borong manang Bimal de Bormani khuktui o kok thai जों यांगो थालायनो कक साथे साथे बाहायके खलकना बरो मानखाना ब थायो मानैखा अब बेलायनो वानसुक थाय याखायबा सिथाय सिनिसाय कुसुरक किसिसा एखाग लायानो याखायबा साइमान लायानो खाबांनि खाजुक सं नटिस खरां हाबानुकनि बखाक्तै अ रसा बुंनि कक थायनो बरो खलै बाहायके तबु पुइला वानसुक मानि समुद्रबो हाबो खापांनि खाजुक सं सिनि सैक्रं रसाबक्रं सिनि वानसुक्रं ने ककथाय खलक्रं द अ वानसुक मानि समुद्रबो हाबै दामसा दाननि बिसि कमावै थाङो बर अ जरावनो नांकुक मानि ककथायनो खलै अ हायंगो बरगनि रांचाकनि हाबाय ईश्वरनि याक्तै तागै रहजाक तत्रानि रागिनि बाय हेन्दरै अ हायं हाकतर बरनि खरांना साहारु आफुरुनो लुकुरक एक्साइटेड दङो याखायबा खाव नांगौ अ रसाबुंनि ककथायरक आरदिनो आसायो अ हामजाकमुं याखायबा हामजाकमा थालायमा खापांनि खाजुक सं बिसिंनि मांप्लि जरा करै आने ताइ गेसे सिनि बरं बनांसनि कतर किरि कुटुं बागबुं पान्दाव थारा नामा बागै आं नरनो जत पाइथाकनि मांप्लि जोंख्लामने अ ताखु बायसिं किसा कक्सानाय प्लिज किसा फायगोन जों अराव ताइ खरसा ताखुक न मानखा ani tini belai jora kom khapani khasukchong haini bagai ang norno nakarsano paithakni mangpli phununglang mania phungga hamno notice korang habanong ne phungga hamnong no bahino notice korang no belai phungga ham ko thaini ang takarjola ei murabari parani takarjola murabari jotono wansuk laijak khawo tui laijak kirima bo poja piaba taiba bisa bukhak jotono wansugui obono phayo ang sitlangnai ang nutlangnai edisi hapang bai loa jijak 2 lakh rangmari logibo sukuithani bai malai malkhung heali piaba sabo khogui mano jojosni khano orsa mung amjongmai rokni khano borsa mungno sörungui phaika yakhaiba borsa mungno tubui phaika jojosni khano khogui de mano risa mung to jotono to preparation khaikena joto sak ang mutlangnai ba ang mutlangnai joto to wanso kona hepano sabat langmano to kebo saiminya karon jorao saimanai ta jora peke saimanai asung na hambai nong no kisisa lukuni bagai yakhaiba jojosni bagai special sani bagai bangmor sa mono khub hamjago line tungsasuk tini je sering thamano sabdama tini resap mani sering phaiman abo emne actually asuk de nang man mani neni khorang angbo kongrai bai aku bai basuk toman jaya haifano sering ma tongo ei asuk bui hai maya phano jamantei Rana Mondol buleno Ranu Mondol buleno malkung kolok lengla thai habanogo bikhabri tongna bohogni sababo bobo bini khorang gdui bai henderi na tini 12 thaktorni je Bollywood rok nugui bini resap mungno borom rijak norongno boto titi edisi obo haike nahar mani kai specialist titi edisi ni bagai phano kisisa line tangsa kisar sona ko do anta remai moitu mano remai moitu mano hambai nang ma belai khorang gdui bhaige tui yangnai ba ishorok sanampur je mukchak bosongno rangchakni habai alka habai tagui sanamani ba o 12 haktoni bisingo
tau social media juk jeng kebang manogo khapangni khasuk song bohok maikri sangori khaitongnai thasini kokni bojaro sorry thasini kokni bokso je Ranu Mondol West Bengal ni malkum kolok lenglat bathaktai haba nogo kisise hender mano noguino bonobo bini khorang kutino borom yapharbani 12 thaktor ni Bollywood samnai rok obo haikino titi edisi hapang wansukjak tongo o hawobo mukchak bosononi bisingo rusab musungni bisingtui hukumo mukumoni kokthaino ruksawi henderi mannai obo hairokno chung naitugui borokni rungmani no borom rilayano borokni kokthai je kholi rusabjakno chung borom rilayano hnino o titi edisi hapangni bukhaktui je lukurokni khana khogui mannai yakhaiba jojosrokni khana khogui mannai amjok mungna hairokni bukhana gallery mannai bono malangnai o hiali 2 lakh rangmari yakhaiba logibo sukui thani bai malai malkhung manjui tongri tai sung mangpli boksona harlayana khapangni khasuk song turuk yang mangpli kisisana hadi chini bukhuk song ani mic nugui kipili thanga samabona borok jahuk tipra sarok kabang ku borok simiya sung jabajasti khaya ke bono bahaki himale kebo lasiwo piaba o lasi mani yakni kokla yakni no sung baksabo garing sakao sogoyo abukubui lama kinaro mikhon chok motha tuyui rignai phatiwi asugu o mangplino sung phununga saitagu hapang lasitun hapang mokol phiyoktun chirigi ba kok saya volume se jung angkisa hai khlaiba kok masau o hapang ni khunjo muthoma rakhna to nei phiaba taiba bisaba kha wan sukmani o lasi mani bofuri yogno sini borokni aboni bagino sung ini buni sai ulo bosoka sung tai khoroksa chin takhuk bai sung malai khawro bo hender na phai ke sung na gena yakhaba audience da hisabe de phai nang bo kamini resapna da phai ha resapna da phai resapna phai bo kamini ang ompi digin seswa digin ta seswa digin tambo mo Nelson Jumatia saboni kokthai bai kholi resapja sargent Jumatia na bo bai wansuk jotono tini tamo help ko pulung nai jotono khawbo kirma poja tui leijak pia batai ba besai bukhak ang sitlangnai o 2 lakh hiali edisi hapang mai lowa jijak bobo hewansuk jojor siyakheba amjubungna harnone khana khogui jamanone ni khorang kri bai je try khaimasule khaine kisisa line tangsar henda damana no lob punggo khapangni toksa buini barana naitok mani bele hambai sini taku kusuno solabuka ham khorang bo gotui tiprasaran to agi bo sawo tabu bo sanai phiyasak sawi thanai tiprasaran nei khorang semiya goron nungthun sini sunga takmase buni se juda yapung muya sok uyung bang bangdrong khaja bo chini sikli roni solarong nei ke salia sung tai kaisa mangplio salai sino ani kaisa khawa nangjak tongo sabmung kobonjak dahangka mota monibo o kaisa nang sungjak ngkeba kaisa hendri dinana muitu khlari bona ang bo poi tonga sob somoi yakheba jora thogin ra saibeba mio degar kaisa kobonjak bo khada hangamo noro to saimana o kapangni besero tongo khiri jawaing bai oijagei tomanakhe raini mari apa kisah try khainin ho kisha khatang rima ano hoi jage sia det manungba tongmanu jage kapangni besero tongo khili jawaing bai hoi jage tongmanak raini mari sia angkha belai khorang gotui wansugui maya ompi amchaya obohai khorang lajak tongo obohai khorang asajak tongo piaba sini okra rok sini sikring rok lukubai songjaknai rok oborno wansugui naileyano noglayano sungtai khoroksa makha osukangbo ang bobai o thayo ya tai kerengsa thayo o dino je amjong bono harmane
Phung kaham sabai bisi aseng manai nang yang nahade ani o amu ya mobile digi nahade oh sir kaham do tong kaham no adina to nang bayang kisa kok salangka nano salangka nini khorang belai ketui tinile bo kok thaibai resabjak saboni resabungno resabnai kha khogi da manno resabung haparni amjobung nahanai rokno ang to tak sa thangke sir je fast gori samani abnon choose khaikya gabnon service na de subject abon de samne chong phaisa kisa monje non na sik akhaya mono kisisa nareng naini ni gorono khapang bukchawo osye hibitar di nungle ani hamjang manole hibitar di nungle ani hamjang manole belai khana tok takhugno kaisa kok salangano holong kupungmani molo tola keluk phaimani molo lak lak bisi banchi baling khusri banchi nang bahai kemlan dini khorang belai kedui hasikok khapang ne khajung song yango kebo khanai khalaija kebo ongkhalaija sine bukhuk song sungai mo kisa thalayana ang nakar sanai puila no sintini ani jora bokri ang paithak ni mangkli norok ni buskanga awai manglak bahai ki himale Tripura hastini cabinet minister borong gonang sar montri Vikas de Bormani kaisa program tongmabai kisisa bani logi thana nango haini bage paithak ni mangpli nakar sono norok no singoro sini bukhuk bai kok sana musung khaiba singo kisisa saton haipano jabajasti khlaya kisa kok salayana kok da saimana kisa saiman glak to bo parane khablo saimana na dokhi kabra kabene neni kahambo mungkhai Shiari de Burma. bo bere mo rung sirung tong Women's College third semester pori to. kaham kene kok saimla ha nang ba saimi hin saw acha bukhuk saimano tabukni weather sense mani kisa hamya kisa tobo manju khaba neni rangchakni jorano sing kisa sano jotno wansuk phailejak ang mutlangnai ang sitlangnai ang mo yakaria pia batai ba bisa bekhak poja tuijak bekhawo kirima ansai seungjada tong khorang kediri tong aya deba na bobo hai wansuk bobo hai excited hadini je sabung haparni amjok mung na hanai rokno yakhaba jojos rokni khana khogoi de manon ni khorang kediri bai saboni sabung no tubui phai Ang chini boram gunang zak bukhuk parmitari ang te boram gunang sini shar sakang boni racha mongon racha ni phai mani haipano belai no kirima hapjak bukhawa tamne hamba kongrai kuchungoi lumui tongo belai khorang phayangi tong hain bagita borong gonang sekang de borma bai borong gonang parliamentary yang ni kokthai kholi resabjak haidana ben borong ni resab mungse tui phayo hangai borong ni bagi phana line de hasa henda damana taul mangla khana Maina karsi asisi ni bagai e okay sing jabardasti khaya orobo oine jobri hino kokbrok bai pia kokbrok confused tangjago sini muksak bosoni bisingo o kokbrok salaitani kabangma face nanglai thango bahai ke hemala jungno phurungmani obohai jung soi kokbrok saka hangkai baksa abono bujiwi na hari me ango nungle oro samna bagi de phaitini samna baganya o thaini gongaram kara ram mono tui phaisa sini borman sarbi man sam tui phai borong nang bimal de barmani mate chalangjak thanai puila audition yakheba norone je amjong mon harboro bo kok thaibe resab jagabo sorry saboni resabung ngo resabai oro selection ha afro hongke service na sam bor samung abo okum borong nang rangshakti pura hane mong nang sajala Bishwanath Debormani bagai sorry Bishwanath nangamo Bishwanath Debormani bagai kisi se line tangsa jafur lai thangmani dara taule resam mangla kha khorang yango bui kabang resab khabli ibano kongrani samai kai bisingo dotai bathanda ngai thana kongrani bagai khorang hayang itam jai ho nanglai kok da sanai mana kisa kok peplai tongmula jai hok जों केबनो जबरदस्ती खलाया थासिं बसावो जों बक्सनि मांपली खुनुंलाय मालायनि यातिनि आंना कारसानो हायनो हाय बाहायके हिमालय जरा करियानि अरबो हायकाबा किसिसा माल लेंसिनो किसिसा जुम खायना हादि यांगो
o kumulong amchaini nawai koksap hol bwskango kwbangma khorang kwtui rok alka habai takjak rok borokni map habai lobjak rok nini kok thaisa buini rangkhokba nini sweimani tamo mana abo sijibli yasokrarni kok bojaro phiaba orobo jotono jomatini yakhaba jotono thumsa sabo ba malangno sabo batlangno o edisi hapang bai lo ajijak hiali 2 lakh rangmari logibo sukui thani bai malnai malkhung tai dal bidal manui khwnui rjaknai paithakni amjok mungo je jojosni khano khogui manai borokni khorang kwtui bai henderui lukuni khano khogui manai borokni khorang kwtui bai rwsabui bono malangnai bono champion bono kwplaingnai bono sinijaknai o Tripura hasteni bisingo edisi amsaini rwsab bungkurung omok phanano hnai manjui tongdi notice kharang habanang bakhaktui ang darone Ajit Deborma.